Nyob zoo Suav quas dlawg, ntawm no kuv yog Neej Yag Hawj, Vaam Hab Ca Sab tas mej Suav quas dlawg yuav tig lug noog tej cov lug ntsuag kws peb has. Tsis taag le xwb, Vaam Hab Ca Sab tas mej yuav tig rov lug noog Moob tej keeb kwm kws Moob muaj kws tej laug xwb has ib txheej dlhau ib txheej, ib tam dlhau ib tam. Tej qhov nuav peb Moob tsis muab sau ca tseg, tiam sis txug xyoo tshab pom los yog thaum tsaus ntuj es tej me tub me nyuam moog rua nam txiv Suav quas dlawg nyob ntawm ntug cub noog nam txiv has lug ntsuag tes yog tej nuav xwb. Cov kws tsis khawv tes muab ua poob lawm, cov kws khawv tes muab khaws tau coj lug qha me tub me nyuam. Mas nub nua kuv yuav thaam me ntsis txug tug lauv qab. Mas tug lauv qab mas peb Moob muaj ntau lub npe. Muaj ib txha tes ca le muab hu lauv qab xwb, muaj ib txha tes muab hu ua tus yaaj ob txhais taw, muaj ib txha tes ho muab hu ua tus taw lem taw peb nkhib, tus tis lem tis peb nkhaus, muaj ib txha tes has lug Suav tes tsuas muab hu ua xyooj cib. Tiam sis txawm siv lub npe twg los yeej yog lauv qab tuab yaam. Vim le caag peb txhaj le siv lauv qab coj lug hu plig? Vim le caag peb txhaj siv coj lug ua tshoob ua kug? Tug lauv qab tseem ceeb npaum le caag rua peb Moob? Mas ua ntej kuv yuav thaam txug tug lauv qab mas kuv yuav thaam me ntsis txug Moob zaaj lug ntsuag kws Moob has ntuj tsaug teb tsim thaum u. Mas ncu quas ntsoov has tas peb Moob tawg rog Suav teb lug tes ib leeg moog ib qho lawm, ib leeg moog rua lub teb chaws. Tes cov lug ntsuag nuav ib leeg yuav has txawv ib qho hab, cov npe kws siv los ib leeg yuav has txawv ib qho hab. Mas txawm le caag los peb to taub has tas lub ntsab ntawm tug lauv qab tshwm le caag lug. Mas tej laug has tas thaum u lub ntuj tes tsaus quas ncab le qab yag txhab, lub teb tsaus quas nti le qab yag ci, lub ntuj tsis kaaj lub teb tsis huv. Tes Yawm Saub xaav xaav tes Yawm Saub txhaj le tsim noob neej lug nyob rua nplaj teb. Ua caag noob neej lug txug nplaj teb los lub ntuj yeeg quas yi xwm quav qab, lub teb yeeg quas yi xwm quav u, lub ntuj nyob tsis ruaj lub teb nyob tsis khov. Tes yog le nuav Yawm Saub txhaj le tso nam laj saab txiv saab sua ob tug, ob tug txhaj le xuav cua dlaaj cua dlub nplawm quas ntwg qaab ntuj tuaj, txhaj le nplawm tau fuab dlub fuab dloog yaaj quas ntshis lawm. Tes caag muab tej fuab dlub fuab dloog nuav nplawm dlhau taag, lub ntuj txhaj le kaaj lub teb txhaj le huv. Tiam sis mas muab nplawm taag na ua caag tsuas pum cuaj lub nub cuaj lub hli nyob sau ntuj. Tes lub sij hawm hov tes lub ntuj los tseem tsis tau ruaj lub teb los tseem tsis tau khov. Tes nam laj saab txiv saab sua ob tug txhaj le muab txwv nkauj qaub coj lug tso quas nplua, ntuj txeeg txhaj le tu li sua. Txhaj le muab txwv nkauj qaub coj lug tso quas ntawg, ntuj txeeg txhaj le tu li tshaw. Txhaj le cais aav moog rua aav teb, txhaj le cais dlej moog rua dlej chaw. Tes lub ntuj txhaj le khov lub teb txhaj le ruaj. Tes yog le nuav noob neej nplaj teb txhaj le muaj chaw ua qoob ua loo, muaj chaw tu tsaj tu txhuv. Tiam sis mas thaum kws muab cais tau le nuav lawm, cuaj lub nub cuaj lub hli txhaj le zab nplaj teb. Muab nplaj teb zab zab qhuav nkig quas nkuav, quas xyoob ntoo tuag taag, ua noob qoob noob loo los tuag taag, tsaj txhu los pib tuag zuj quas zawg, tuab neeg los pib tuag zuj quas zawg. Tes nplaj teb tuab neeg tshuav leej twg nyob zoo txuj? Tes txhaj le tshuav ib tug tub hluas hu ua Yaaj Yuam no na. Yaaj Yuam mas yog ib tug tub tua neev keej heev. Ntuj tom qaab no peb muab rab neev hu ua neev Yaaj Txeeg no na, tes yog hu lawv Yaaj Yuam xwb. Tes Yaaj Yuam nyob zoo txuj tes Yaaj Yuam txhaj le sawv tua ntuj, Yaaj Yuam nyob zoo ci txhaj le tso Yaaj Yuam sawv lug tua hli. Yaaj Yuam txhaj le tau rab neev luj luj heev nce moog rua sau lub rua sab tshaaj plawg. Nwg txhaj le muab cov nub cov hli tua poob taag tshuav ib lub nub hab ib lub hli lawm xwb. Koj nub ntshai quas ntshis tsis tawm tuaj, nraug hli ntshai quas ntshis tsis tawm lug. Tes lub ntuj rov qaab tsaus quas ncab tau xyaa nag, lub teb rov qaab tsaus quas nti tau xyaa xyoo. Tes yog le nuav tuab neeg txhaj le tsis pum kev ua noj ua haus, tuab neeg rov qaab pib tuag zuj quas zawg, tsaj txhu los rov qaab pib tuag zuj quas zawg hab. Yaaj Yuam xaav xaav tes Yaaj Yuam txhaj le hu npaum le caag los nub txhaj tsis tuaj, hu npaum le caag los hli txhaj tsis tawm tuaj. Tso tuab neeg hu npaum caag los tsis tau, tej tsaj txhu txhua txhua tug tsaj txhu tso hu los yeej tsis tau. Thaum xuv thaib tes txhaj le tso tug lauv qab, tes lauv qab lug qua tes nkauj nub nraug hli txhaj le nyam heev, nkauj nub nraug hli txhaj le tawm tuaj. Noob neej nplaj teb txhaj le rov pum kev ua noj ua haus, txhaj le rov pum kev ua neej nyob. Moob puj Moob yawm zoo sab heev txhaj le muab lub nub tug dluab coj lug ua lauv qab ntaab na, txhaj le muab lub hli tug dluab coj lug tso ntawm qab qhov ntsej lug ua lub qhwv ntsej coj. Tes saib saib tsis zoo nkauj tes txhaj le ntxiv tau ib lub zuag nyaj zuag kub rua qab hab. Tes qab tsis txawj ntoo tes qab txhaj le muab tsov qwb ntsa rua sau taub hau lawm. Tes zaaj lug ntsuag ntawm tug qab tes lug xaus le nuav. Mas tej laug yeej ib txwm has tas qab paub ntuj sa, qab paub lawm ntuj lug. Vim le caag tug qab txhaj le tseem ceeb? Tes ntuj tom qaab nuav noob neej nplaj teb rov qaab fuam vaam, tes tuab neeg pib sib yuav dlua. Tes tuab neeg ua tsuv ua rog txhaj le moog tshwm sim rua tej dlaag nyab nplaj teb, txhaj le tshuav Nkauj Mim nraug Nuag ob tug. Tes ob tug txhaj le caij lub ntsuag dlaaj moog nto qaum ntuj. Tes Yawm Saub paub tes Yawm Saub txhaj le tso zaaj laug lug tho qhov ntuj. Tes lug tho qhov ntuj tes dlej txhaj le nqeg taag. Nkauj Mim nraug Nuag ob tug txhaj le lug ua neej nyob tes ob tug txhaj le sib yuav. Tug tub ib tes hu ua Lej Lwm, tug ob tes hu ua Tswv Mim, tes tug thib peb tes txhaj le tsis muaj tes muaj taw le kws Moob zaaj lug nruag Moob has has na. Liaj Lwg Tswv Mim ob tug maam le hlub tuaj tes ob tug maam le xaav xaav yuav quas puj, ob tug txhaj le moog nug nim no Nkauj Mim nrog Noog ob tug has tas yuav sib yuav le caag. Nkauj Mim hab nrog Noog ob tug tsis paub qha tes ob tug txhaj le has tas ntawv tshoob ntawv kws poob taag lawm, es thau zaaj lug tho qhov aav tes kom Liaj Lwg Tswv Mim ob tug nqeg rua zaaj teb es moog nug zaaj laug seb zaaj laug puas pum ntawv tshoob ntawv kws poob moog rua lawm zaaj qho. Es yog tas tau no tes coj cov ntawv tshoob ntawv kws rov qaab lug. Tes Liaj Lwg Tswv Mim ob tug txhaj le moog yaus ntawv tshoob ntawv kws ntawm zaaj laug teb chaws. Tes ob tug moog nug yawm zaaj laug tes zaaj laug kuj tsis paub, zaaj laug kuj tas thau nwg tug ntxhais moog dlaa dlej khaws tau ntawv tshoob ntawv kws tag, tiam sis mas coj lug tog tog tsis muaj leej twg tuaj muab tes pum nim no ib nkawg qab tuaj. Zaaj laug txhaj le muab ntawv tshoob ntawv kws cog rua Nkauj Qab nrog Lau lub cev taag lawm. Tes zaaj laug txhaj le has rua Liaj Lwg Tswv Mim ob tug has tas, yog yuav kuas tau ntawv tshoob ntawv kws no tes ob tug rov qaab moog tsev, es kaj ntug pig kis leej twg xub hu tes ntawv tshoob ntawv kws yog leej twg pum. Tiam sis mas Liaj Lwg Tswv Mim ob tug kuj tsis paub, tes ob tug txhaj le moog nug Yawm Saub tes Yawm Saub txhaj le has tas, meb tsis paub tiam sis mas Nkauj Qab nrog Lau kuj taw soob xais luaj kuv dlav, Nkauj Qab nrog Lau nrug ntuj nam sib tis sav, Nkauj Qab nrog Lau kuj taw soob xais luaj qws nruag, Nkauj Qab nrog Lau nrug ntuj nam sib tis luag. Tes Liaj Lwg Tswv Mim ob tug maam le nkaag sab has tas ntawv tshoob ntawv kws yog nyob rua Qab lub cev taag lawm, ob tug txhaj le lug muab Qab tua sib yuav ua tshoob ua kws. Tes ntuj tom qaab nuav tej laug puab tsis paub pav puab tsis paub has lug nruag tes puab txhaj le has tas, muab tsuj rau tsuj muab neev rau neev ua tshoob ua kws txhaj le yoog quas ntsaim le Liaj Lwg Tswv Mim quas caag quas kuv peev tes yog qhov nuav xwb. Es tug qab ho tseem ceeb npaum le caag rua peb, peb Moob ua tshoob ua kws peb tsis muaj ntaub tsis muaj ntawv ua lawm, tiam sis mas ntawv tshoob ntawv kws tes nyob huv qab tej teg taw, nyob qab kooj tis qhov ncauj, nyob rua qab nplaig, tes peb tsis paub saib ntawv tshoob ntawv kws tes peb xub muab qab tua coj lug saib, vim has tas peb ntawv tshoob ntawv kws tes zaaj laug muab cog taag rua qab lub cev lawm. Vim le nuav peb ua tshoob ua kws tseem ceeb tshaj plawg txhaj le muaj qab na. Txhais tau has tas peb txhaj le muab qab coj lug lwm nkauj nyaab, yog lwm kev phem kev qas kev nkauj kev nraug rua nrau rooj nrau ntsaa, es muab nkauj nyaab tug ntsuj tug plig hu coj lug rua huv tsev. Peb txhaj le muaj qab suav yaig lug saib nkauj nyaab nraug vau txuj koob txuj moo, lug saib nkauj nyaab nraug vau ntawv tshoob ntawv kws, los yog cov kwv tij Moob dlawb tes peb txhaj le muaj qab qha tsaj lug saib tuab yaam le cov nuav hab. Qhov thib ob tuaj moog, vim le caag peb txhaj le siv qab coj lug ua khawv koob, siv qab coj lug hu plig? Vim le caag peb xwb ho siv qab coj lug ua tej kev lig kev cai, xws le ua tshoob ua kug, xws le hu plig? Yug quas ntsoov has tas qab lub suab mas zoo heev, qab paub ntuj sa, qab hu es nkauj nub txhaj le tawm tuaj. Tso tug qab moog hu tes tug plig yuav lug hab. Peb txhaj le ntxiv moog muab qab coj lug ua xyaw khawv koob, zaaj khawv koob khaws qhua txhaj le ua thaum sawv ntxuv, txhaj le muab tug qab tuav ntawm teg, txhaj le muab tug qab hu kom nkauj nub tawm tuaj tua cov qoob hov kom tuag taag. Has txug txuj kev hu plig, koj txawm yuav tug nyuj tug twm tug ntxhw tug npua, los yog has txug kev hu plig lawm no tes swb tug qab, rua qhov tas qab lub suab zoo noog heev. Koj txawm yuav muab ib tug nyuj lug hu plig los zoo tsis npaum tug qab, koj txawm yuav muab tug twm lug hu los yeej zoo tsis npaum tug qab na. Tug nyuj mas lub npe luj dlua, tug twm los lub npe luj dlua, tiam sis has txug lub yeej koob tes luj tsis npaum tug qab lub, vim tug qab muaj lub suab zoo nuav xwb. Zag taag lug kuv pav me ntsis txug puj sub hab sub tuam hab Siv Yig puab. Thaum tug txiv Moob Muas hab Tub Kim Lis Nros ob tug dlib puj sub tes ob tug txhaj le muab tug qab coj moog tso peg tsob ncaag, hu kom nkauj nub tawm tuaj es txhaj le pum puj sub peg ntuj, es ob tug txhaj le tua tau. Qhov nuav los yeej tuab yaam poob rua qab lub suab kws hu nkauj nub tawm tuaj hab. Ntxiv moog has txug tej kev phem kev qas kws peb txhaj xaa coj moog pov tseg los peb txhaj xaa moog rua lawm zaaj qho, xaa moog lawm nub poob hli coog, vim has tas qab paub ntuj sa tes qab yuav paub nkauj nub nraug hli txuj kaab txuj kev. Qab moog txug zaaj laug teb chaws lawm tes qab yuav paub zaaj qho nyob twg, tes peb txhaj xaa cov nuav moog tes tej laug mas xwb has tas xaa moog kom txug nub poob hli coog, xaa moog rua lawm zaaj qho, xaa moog rua lawm zaaj ntug kom ntsej nov muag tsis pum. Tej kev nuav tes yog muab rua qab xaa moog xwb. Es nub nua kev thaam pem txug vim le caag tug qab tseem ceeb ua luaj rua peb Moob tes kuv lug thaam tes tsuas muaj le nuav xwb. Es vaam hab ca sab tas Suav quas dlawg tsis khaws tau ntau los khaws tau ob peb lug coj moog qha tej me tub me nyuam ua lug ntsuag ca.